Masana bwino kwa nonse amene mmatitsatira weekend imeneyi nde zizi kunadzagwa chimvula kwathu kundetu chakagwetsa mpaka na transformer ndekuti ayikonza Eskom amaziro kuti mudikira rino kuti ayakalita kuti imudikira mawalonse simukhala nawonso magetsi nde zatipanga affect zimenezo. Anyways, back to business. Nkhani yomwe tabwera nayo panopa ndi imene yatuluka mu National Publication, nkhani yokhuzana ndi Peter Mutharika akuti wakwanitsa masiku 100 ali mu office, and masiku amenewo National Publication Limited imafotokozana kuna kuti kolino wakwanitsa ziti sanakwanitse ndi ziti. Nde newspaper yalero pa cover page ikuti APM's first 100 days ati masiku 100 a APM akulamulira ngati president. Point number 1, show strong decisive leadership. Ari kuonetsa utsogolero wamphamvu kwambiri opanga ziganizo pompo sati mundidikire kaye ayi kulephera opanga ziganizo ayiso pompo opanga ziganizo lomwepo. The point number 2 akuti get mixed results on governance. Akuti wapeza malizatino oti ndosakanikirana, zina zabwino zina zofoka kumbali yokhuzana ndi ulamuliro. Number 3 bullet imene akuti pause economic bleeding not pain. Akuti to pa number 3 pompolina kuti wapeza kuti wayimitsano nkhani zokhuzana ndi zachuma kunotino ngati timatuluka magazeti ndi wangoyimitsano magaziwo kuti nasamatuluke, koma ndiye kuti kuwawa kunakalipo besi zoti kwatha, koma magaziwo wayimitsa ndithu kuti iyayi magazi asamatuluke kumbali ya zachuma imeneyo. Point number 4 akuti any thumbs up on food energy security. Akuti tonde kumbali yokhuzana ndi zakudya kumene konde walandira chichonge ndithu zakudya anthu akupezeko zoti akugula chimanga motino mochipa akutha kukwanitsa, komanso nde kuti kumbali yokhuzana ndi mphamvu za magetsi, komanso nde kuti I think mafuta oyendesera galimoto mphamvu zimene energy kumene konse zikuoneka kuti no zikuyendako. Ayi pamenepo ndiye kuti chithunzi cha Peter Mutharika nthawi imene ankalumbira ija atanyamula chimpeni chimene chocho ndi chimpeni cha mphamvu kwambiri. Amene amasunga chimpeni chimene amati walanda boma amakhala alanda chimpeni chimene chotoko, amene angachilande chimene walilanda to dziko la Malawi liliyeyo ndi walanda ulamuliro. Anyways, menemo ndi mene zililimo. Of course anazayika pasi pakuti 100 days of APM's returning, ndi masiku 100 akubwerera kwa Peter Mutharika. Anyways, nkhani ndimeneyo anthu ambiri nde ayankhuladi zosiyanasiyana, ena kumutamandira, enanso pomwepo akupezeko zoti akumunyoza, eno mazuwa amene zimakhalira munthu samakoma kwa wina aliyense, koma akuti no masiku 100 amene wamulamuliro wake. Kumfunsa iye akunotizana akuti namusandike tu mukajene muka box kamasiku 100, musamandiweruzire masiku ineyo. Ine mundiweruzepo matha ulamuliro wanga muzandiweruze kuti ndapanga bwanji. Ine sindimagwira ntchito zoti masiku 100 ndikwanise zindizi. Akuziwa ndani kuti mawa kuchitika zotani. Ine ndimangoyang'ana mavuto amene ali pa ground ko tapanga atake bwanji, tithana nawo bwanji basi. Mwayiona nde apa tinene zonse wina aliyense akuiona amene angayioneremo. Chifukwa chani kumbali yokhuzana nkono kuti nokodi Peter Mutharika wachita bwanji aliyense ngati nzika akuona amene moyo wake ukuyendera kuno kuti no ine kumbali ya ine munthu wachita bwino, kumbali ya ine sanachita bwino, kumbali ya ine wachita bwino, wina aliyense akuona amene angayionere. And mukhozoleso maganizo anu mu comment section mungavunga imene mukuona kuti mukuona bwanji 100 days imeneyi yakuonekerani bwanji, moyo wanu ukuyenda motani. Koma kumbali ya ineyo ndi I think ndakhala ndikukamba munthu uyuyu magayi, munthu uyuyu wakhala ochita bwino. Simungakhale pasi nkono kuti Peter Mutharika anaphula skando iyi payekha ngati munthu, simunganene zimenezozo. Ndi anthu otsatira zipani a DPP komanso ndi kuti a vice president akaja anthu amene amanyula ndi amene anyula. Komano kumbali yokhuzana nkono kuti iyeyo personally kupanga ziganizo kumata kuoneka zoti munthu ira akuitharu kwambiri. And kuti no muone ndi masiku ati ndi ati amene amaonekera. Amati akamachoka ku South Africa akukapanga ma private business ake ndi kuzatera ndi kuti pachileka international airport. From there pamene anthu amuona akazatiro ndi kuti wapira basi ndi kuti kusanjika pale sikucha ku Blantyre osaoneka. Iyi alikuti zi papita ti mawikiti ngapo kena kuyo azatuluka wautali kumabwerera ndi kuti nokuya kulilongwe akazatere ndi kupita nonso pano kuchani kukamuzo pale sindutsamukira kumeneko kungolowa
z ali kuti kodi bwanje chete osaoneka olonde pang'ono pomwe. Then from there akuzangooneka nde kuti pa 31 December 2025 ndikufunireni mafuna abwino a chaka chopambana. Kenako z 2 weeks kuzavaya ndikuzangomonanso uyo watulukira akuti kuli mwambo otani, mwambo oti ndilumbitse ma deputy minister. Basi akazatero apo z podzatulukiranso sitikudziwa zoti notino ndilitino. Z ameneyo amakhala akapanga chani chabwino akanakhala zonoti z amapita kumakangogona bwezi ndi kuti kukhala pasi nkumano asachita bwino, koma z uja amakakhala mu office kuwerenga mafailo kupanga chani. Kodi izo zikuyenda bwanji behind the scene, osati kuti azita kuoneka kutsogolo wina sazikhala kumamuona ndi nthawi ina ili osazikhala ndi kuti nkhope yake ijeni speech yake nthawi alibe nazo ntchito zimene amapanga ndi zonotino ndigwira ntchito mu office zinthu zitheke. Ndi chomwe chimachitika ndi chani akuseva ndi kuti misonkho ya Malawi fokaenda muja fuel kuononga allowance mazuwa kuti president ayende kumene ndi kuti ukayikidwe no apolisi konse wonse amene wakuthulia allowance kwera zonse zimagwira ndalama za Malawi kumangoonongeka maulendo opanda ntchito. Koma iye akatayende watuluke ndi kuti zimatenga nthawi zoti pano apanga chani feringo zozora bwana kuti agwira ntchito ndino wina aliyese amangopanga zake wina aliyese business yake rapapa nopanga zaine basi tuzozoti dziko likulenaka amene akuligwira koma kuligwirira m'maofesi ndi zinthu kumatheka ndi zomwe zikuonekano apapa kuona tino zinthu zambopanga stabilize magayi akhanga rawo agwirano system yosija akuziwa chimene akuchita wina aliyese akusewera mbali yake inde onyulawo mapalawo ndi samalephera enda kumapezeka zoti fanzi kumawukiraso kumagazaso amene akumapalawo koma ndikuti kumanozi zinthu zikuyenda. And recently mukumbukira kuti no office ya vice president amayi Jenansa yakhala ndi kuti ikhudzidwa ndi zinkhani zonyasa zija zonoti anatenga ndalama zingati kapita kusawa ku London ku birthday party yamunawo kulephera fotokoza china chilichonse chiti anayipatsa office manager ayipita Mutharika kuti igwire nkhani zokhuzana ndi ngozi zogwa mwazizizi azithamanga kukathandizira kumeneko wailanda ari kuti akapita Mutharika. Wailanda andalanda ijeni cholinga chona kuti tizipita ukagwira ntchito mwazangu ngozi zikangogwa zadzidzidzi kuthamanga and tizikhala ndi kuthekera kumeneko kwafanyani facho not no ife ndo office ya president yeniyo ndi kuti khale ni mphamvu zambiri ndati kungobwezeretsa mphamvu zomwe tinapereka ku office ya vice president kuzibwezeretsaso kwa president tikuzilanda anthu kumona ngati ndichoncho koma deep down unali saroza zono tino abwana anakuya naye Jenansa and anapeza kuti analandano mphamvu zidzoti yaye imene zilili munyasi zomwe zachitika zijati zikusiranso kuti muziku inuyo ndi bakhala kaye pa bench ndikulanda mphamvu zidzamona. I think point imene amakamba national publication yonena kuti Peter Mutharika akuonetsa decisive leadership utsogoleri omapanga ziganizo pompo osadikiraso kunoti chani kaya ziganizo zibweteka ndani kaya zikamphenja ka vice president wa dziko alibe nazo ntchito zimenezi ndi zimene tikuziona napapa mwayiona usamagwira ntchito ndi anthu ameneno akupangisa zonoti ntchito yako ija izoneka ngati kuti iweyo kulephera amene alande basi mphamvuzo fazi kuoneka ngati akulephera kugwira ntchito bwino. Khalani kaye pa benchi mwalephera khalani kaye inuyo mwina mopuzirako mwina koma kachilango kenakake mufunikira kachilango kenakake zimezi ndi zimene zikufunikira zimezi ndi zomwe zikuoneka apa masaino okhaokha ene kuti munthu akupanga deliver pang'ono anthu example yabwino tikati kamakhala ndi kuti kayande pa YouTube pano pa social media ku WhatsApp kayande kuti ku Facebook ku TikTok muzingova ine wakuti ndi ng'alule president walephera ine omenyera follow ndi ng'alule wakuti walephera pano pa zimene zobwa kuli fans inasiya pano inabwerera muzinchito zawo ilibe nazo ntchito kuti kodi chochitika ndi chani fanyana zodzoti anthu amene alipo akupanga deliver koma wakhala sakupanga deliver bwezi fans dzaso nditabwereraso ndi force yomwe ija ng'alule wakuti sapanga chani sign yabwino ndimeneyo wina lesatatu kuti akuiona amene angayionere tuzeni nomene mukuionera mu comment section koma kumaruza molemekezaso maganizo anzathu akuti